alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain ókkol? Alhamdulillah, añára Rohingya zati báiyain. Eçé kessú añárar dhaidhoór murubbi ókkole, añárar mastor alem ókkole, lidar ókkole kessú mocora goréddiya. E hotágin bekkúnor gín fúni sailam báiyain. Ebe beggúnor gín fúni sailam, añárar mastor Maázi sáb yó murubbi, íba yó ekkán, ínu ze hókume añárar Ruáingga mani loibó, ikká mani loibó, héen ekkán hotá no hoóya. Tóile híyanor mazé honó etek gorídde noóya, híyano báfa foribó de kiyólla hoilé, hotá híyanor mozu, hotá híyanor maáni báiyain, hár uggúa báiyain de kilíp fúnibar kucíc goríba. Mui uggúa cóñço manúic, mor buzón otiriya, kiyólla Bormar kuñrinoré biccác nuáiye biccác goríbar náiyo. Hotá buijjó né? Yiánoré tuáñra lombor mazé matát yián golaiba hotá. Ki Bormar kuñrinoré, Bormar giyaré matát golaibar, biccác goríbar honó ekkán ouja nái. Mili táikkum añára taráre mani loiyum, ikká goijjum, yián borabor sóiyi. Hotá manilam híyanoré. Mili táka foré. Kiyólla háiye dhoilla decór mazé koum asé, zodi hítara mili tói óile mili táka foré. Tará de honó mili tóiye añárar loi noó. Kiyólla añára musolman de híyanolla. Buijjó né? Toi tará mili no tákde óile añáráre hoóñtoloti zulum goródde fura koumtiya bekkúne zano. Kiyólla ICC mazé ki tulí dóijje de, hontí tulí aiccé de, ekkuare gujjattí tulí aiccé de, yián hoi faro. Báiyain buijjó né? Ikká no zair. Toi héen óile añáráttu Mastor Abu Maázi sábe ze hotágan hoiyé, híyanor yó báfon sa, toi híyanor yó gom gorí báfi soón sa. Hotá buijjó, añára hók tuáir héen hoiyé de hone, añárar Amir sáb Abu Ammar Jununi añárar lidare. Añára, añárar hók añáráre, añára saidde héen hoiyébar kené de, zar hók te saádde hétolla, íba fura duniyai sóbutot góille de, honna Arkán Ruáingga Salvation Army. Íba yó honó alok no tuwa, mani añárar hók doc dhoilla koum zendilla asé, héndilla gorí añára solibólla hé hókkan saidde héen hoiyé de. Híyanolla fura duniyai sóbutot góille né íba. Híyanolla góille. Híyar baade híyan híbaye de honó aijja theré dhaki fare de, aijja Bormaye kélak hoi fare de, fura duniyai zan di fare de, hotá híyan no hoó. Kiyólla? Fura Ruáingga zatire hókottu marum goijjé de hétolla, híbaye hókkor hotá hoiyé de hétolla, híyan fura duniyaittú mani lowa foijjé hotá híyanoré. Abu Ammar Jununi añárar Amir sábe ziyán hoiyé, híyan fura duniyaittú mani lowa foijjé hotá. Híyan kiyólla? Ruáingga hoó de íba hé decór zati koum de hétolla. Hotá buijjó né báiyain? Arkánor zati de hétolla, fura duniyaittú híyan mani lowa foijjé hotá. Mogór dol zodi añára deccán alok saái héen goitó bóli, híyan hommá hotá etek accíl de. Hotá buijjó né? Añára Arkánoré alok saái héen goitó bóli, híyan hommá etek accíl de. Hotá buijjó né? Kiyólla Abu Ammar Jununiye ziyán fura duniyair issú diyé, fura duniyait intabi diyé, yiánor mazé honó héçe golti nái. No buzó, iín añáráttu Ruáinggattú gom gorí buzá foribó hotá iínoré. Buijjó né? Toi híbaye hók sar héen hoiyé de, hók tuar héen hoiyé de, tolla íba fura duniyai sóbutot goillé, híyar baade Bormaye saáde añáráre jenosaid gorédde ottót. Toi héçe añáráre saáde giya midiya fidiya goilto no de de, híyantu saáde itaráttu jenosaid goríbolla giyói giyói de híin ekkuare neeli aiccé. Toi híyantu Borma fáñci giyé goi. Hotá buijjó né? Agagurattu Borma fáñci giyé goi. Ekkuare Borma hári no fare fán, Arkán yián boinne de híyalottú hoi aiccé de ICC kuthot. Hotá buijjó né? Borma ar hári no fare fán, jenosaid hottúlottu gorí gorí aiyé de híyan dahái diyé de ekkuare gujjali dóra. Hotá buijjó né? Hétolla Borma híba hári no fare de. Itará lasot mazé 9 Októbor 16, 2012 aiyóre átiyar kiyólla de tará mora sara maijjé de. Ar zulum bordac gorí no fare de. Taráre maille tuáñra, tuáñra taráre maille tará tuáñrare no maribó né? Héen hoiyóre juab diyé de. Hotá buijjó né báiyain? Toi eén óile hotá iínor uggúa dhoóñr moloi alem sáfottún fusár loilam de ekkán hotá asé. Ki hoi faro né báiyain? Honíke etek goríbar hotá noó híyan, no buzó? Yián óilde zanibar hotá, buijjó né? Eçé añára decót táiti dhoóñr gorí amin no hoi, hotá buijjó né? Galor bútore hoiyé diyé, hotá no buzó? Híyanor mutalebe sual goijjí añí uggúa dhoóñr alemottú. Híbaye hoiyé dé ki, híyanot mazé honó mosolla nái, híyan tuñí dhoóñr hoilé faribá, cúñço hoilé faribá. Toi híyar baade arekkán sual goijjí dé aññí, añárar decór mazé maiyafuain de niyot bañdé dé sínat. Toi eçé kessú maincé niyot bañdé dé morotfuain de sínat mazé. Toi añárar decór mazé morotfuain de niyot bañdé hoçé nagiriyot. Toi yiánor mosolla keén? Híyan fusár loibar. Híbaye hotá bañçir zuab diyé dé, eddúr lamba isthíri iín hoóiyaré ó bái honó giyan óibo. Tui ziyán tor addada baddadattú cíki aiccós, tui híyanot táibi dé. Híyar baade uikká noloribí. Kiyólla toré yián aññí baçít kiyólla zuab didde, híbaye hoódde alem híbaye. Yián toré ó bái aññí baçít kiyólla zuab didde, híyan kiyólla bañdedde, kiyólla gorédde, híyan tottú zana foribó. Nozaniyaré itiyó kiyólla gorér, hén hoiyaré tui goródde óile, híyanor mazé tottú Allar hañsé zuab hoçoilla óibo, dui dhoilla óibo. Tui zodi nozaní goródde óile, tolla zuab dui dhoilla ói zaibogói. Tui foóila ek dhoilla goijjós, baade ek dhoilla gorór. Ar zone gorédde dekí goródde yá. Tóile hé mesalor torfóttu boóut decót mazé kafer mocori fottiyó nuás foré dé héndilla modarasa hodún asé. Tará sóida tará goré dé. Tui zodi héndilla goródde óile, mani tui tháribi dé tará musolman hén tháribi noó. Tui dec yíanot foijjós, giyós, tará nuás foré, tuiyó nuás foitó gilé, tará nuás foribó dé dhíla, tui nuás foribó, tui baade tará goródde íba goillé mottor, tui ar zanor né nozanor. Nozanor dé tolla tui tará goródde íba gorí diyé bidiya. Buzónne? Óilniya híyan honódin noil. Hétolla tor addada baddadattú tui zibá cíki aiccós, tui torika híba loi táibi dé. Eçé dhoilla bodhoilla uite, eçé hoto firka manúic asé, ur nái. Tui hín nodóribi, tui zibá cíki aiccós, ibá loi táibi dé. Be, añáre héng hoi zuab diyé né. Yar baade ultha tobbir bañdé dé yían kiyólla. Rukúttu uçíyaré maincé ultha tobbir uggúar motto no bañdé, uormikká niyot bañder fán gorí héng hoiyé be ar híyanor mosolla yó hoóde héndilla. Híyan tui zanilé gorí faribí dé, nozanilé nogoríc. Tui decór mazé zendilla gorí aiccós, toré zendilla cíkaiyé, tui torika híba loi táibi dé. Toré ki ekkuwar aññí mesal di dé ki honnán, tui bekkún buzí faros fán, toré aññí baçít mesal di dé, tui eçé dhoilla bodhoilla koume nuás foré dé, héndilla giya yá asé dé, aññí toré yían dahái di dé kiyólla, e nozanor dé hétolla, tui hoói nofaribí dé hétolla, nozaníbi dé hétolla, tui torika, tui zibá goijjós íba zeçé zaibi za, tor íba loi tui fori diyébi. Tor íba loi tui tákibi. Honókkoda mosollattú ekkó aññí zibonbór añár addada baddada, añár moloi sáb ókkol, añár ustad ókkol, añáre zibá cíkaiyé, aññí híba loi zodi toré dé honó ódde dé Islámi dinor elóm, Kuran Córifor dinor elóm foriyaré toré cíkaiyé dé. Yar baade honó duniyabi elóm dé honó toré no cíka. Híbaye hotá hoódde, hotá hoitó saádde. Híbaye toré duniyabi elóm loi honó no cíka, akérotor elóm loi, Allar elóm loi toré cíkaiyé dé. Tui dé híyanttú buzí faros. Tuiyó musolman dé hétolla tui híyanttú buzí faros. Tui hétolla hoiddé tui zibá loi cíki aiccós, tui ze torika loi foijjós, hé torika loi foribi dé. Yar baade dusára lain híbat no zaibi. Dusára híbar lain híbat zailé mottor tottú zuab ó hácor kiyamotor maçor mazé nozanor dé óile tottú zuab ó bicí ói zaibogói. Tor iín ek hotáyó kobul noóibo. Hotá buzón né bái, en baçir mazé íbaye zuab diyé dé añáre. Hín nozanor dé óile ekkán dua hín kobul noóibo, tui zindigi bór ebadot gorí faribí, tui ze decót zaibi hé decót mazé ar dhoilla dekíbi, tuiyó híyot zaiyóre hé dhoilla goríbi. Ar decót zaibi hé dhoilla dekíbi, híyot zaiyóre hé dhoilla goríbi tui. Hín híba noóibo híba, tui ende cabaci gorór fán óibo, duniyar cabaci dóli ói zaibo yían. Hén hoiyaré híbaye añáre Muwánor mazé, e hókumotor mazé manúic accíl cúruttu, buijjó né? Yián añárar arbicinor daiktor Mahammod Nure tulí doijjé hotá yiánoré, híbar hóboror mazé, híbar cénalot góliyaré soó, hotá yián híbaye maní buzí faijjé, híbaye hoiyé dé hotá yián sóiyi, añáttu héndilla lager. Hotá buijjó né? Mahammod Nure ziyán fuainore dóijje hotá yián añáttu sóiyi dór lager hotá yián. Na hítara añáráre endilla hoór, endilla hoór. Híbaye ziyán sókka kelar mazé fiddá hottí háf asé, háfor kelar mesal diyé hone Mahammod Nure. Raasót mazé ekkuare zaite zaite kela zaite zibá eggúa háfor raza asé, íba ekkuare añáráre háfalaiyé. Héen hoiyaré mesal diyé. Yá yó añáráttu razar guijjat zaiyaré accíl dé manúic ín ekkuare Bormaye ki goijjé, hái di felaiyé, agottóloti be mesal diyé dé, agottóloti accíl, ekkore hái diyaré ki goijjé, eddúrot ainné dé añára genocide goijjé dé. Yar baade yó añára tarálloi mili táikkum, háiyum, baade añáráre tará mani loibó, añáráre hók dibó, en hoódde yiánoré, híyan ekkán hoóde dusára hotá, baade hoóde Ruáingaye Ruáingar hók, Ruáingar azazi, Ruáingaye alok saádde, yián ekkán alok hotá. Hotá buijjó né? Maámmod Nuror hotá cári curi honnán aiccé dé, baçít mazé híyan hén tui bái fuain gorí, baçít hondé aiccé ki zar hók te loiyaré cánti gorí solon yián, yián cúndor óibo, naki ódode Mog Bormálloi miliyaré tuáñra azazi loiba, tákiba, ki yián cúndor óibo? Mani ódode háf kelar mesal diyé dé, laásot mazé ódode añáráre razaye, laásot mazé razar tokkat zai baade ódode laásot mazé añáráre hái di felaibó. Hone hoiyé dé? Maámmod Nur sábe hotá yián borabor hoiyé. Ódode laásot mazé tarálloi millé, laásot mazé ódode tará mili táiti, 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 háite, háite Ruáingar fuain saade ódode militeri loibó, hókumotot loibó, laásot mazé tuáñráre ki goríbo? Ódode hái dibó. Ibár hotá óilde ki, nizottú nize doro óiyaré, nizottú nize koum boni, fuain boni, zendilla Arkán Rohingya Salvation Army eriya, héndilla boniyaré, ki zar hók te loiyaré azazir sáte tágon, yián tuáñra fura Ruáingaye hoóde buzí faro. Hone Maámmod Nur sábe hotá yián hoiyé. Hotá uán Abu Maáic sábe hoiyé dé híyano, hotá híyano báfa foreddiya. Añárár mastor Abu Maáic sábe ze hotágan hoiyé híyano báfa forer. Kiyólla laásot mazé hone añáráre ódode ar mottó hái dibó né? Ruáingar kuwot, Ruáingar giya, ibá Ruáingattú añáráttu kuwot nái, añára hókumot gorí nofaijjúm, eén nái. Hotá híyan no, nize baze kuwot gorí, nize baze dorói, nize baze cókti tali óiyaré, nize baze agagura goni fede hé durot óiyaré, nizor gán nize kucíc gorí loón, yián óilde Maámmod Nuror hotá. Hotá buijjó né báiyain? Yián óiye dé Maámmod Nuror hotá. Arfisinor daiktor Maámmod Nuror hotá yián. Hotá buijjó né báiyain? Laásot mazé ibá dairek háfor mesal diyé dé, kiyólla sokka kelar mazé háf asé dé, háfor mesal kiyólla diyé dé. Ekkuare age yó cúruttu añáráttu héndilla accíl ódode, razar tokkar mazé, ekkuare razar gujjar gil dé héndilla manúic accíl. Yá yó tará híba, hotá híba diyaré añáráre héndilla gorí loi, laásot mazé añáráre zindigi goittí, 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 mumikká zindigi zaiti zaiti, laásot mazé ódode añáráre hái dibó. Hotá buijjó né báiyain? Maámmod Nuror hotá óiye dé yián. Toi híyar baade hotá híya uggúa genda, yá uggúa genda. Le yá añárár ki dusára, añárár gán añára fáisalar mazé, ICC r fáisala loi añárár gán añára, tará de hono Bormaye hók dibó dé, Bormaye giya goríbo dé, yián hono dahá no zar. Zar tagot te uron, zar cókti te uraiyaré nizor hók nize loón, yián óilde kamiyabir dorot. Maámmod Nure hotá yián hoitó sar. Hotá buijjó né báiyain? Hotá yiánoré, híbar hotá yiánottú adde añárár mastor Abu Maáic sábor hotáttu hé diniya milaiyaré gom gorí báfon sa fura Ruáinga zatittú, buijjó né báiyain? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.